Gi a nyunyun manten grantangi, gi a nyunyun dei grantangi, dati mi kan opo anga konfo na mi sei. Grantangi gi mama fu doti, grantangi gi den obiastu. Grantangi dati ala konfo leri mi fu du. Grantangi fu a yeye libi, grantangi dati mi sabi fa. Grantangi dati mi kan taki tangi Anana. Fijne dag verder. Lobi yu. Odi, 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 brada nanga sisa. Fa u de, fa u de, fa u de, lespeki grani nanga sakafasi. Mi e bari odi, mi e bari odi, ik ben niemand anders dan Gino Vient. Obiaman Gino Vient. Obia na Kantasi en na Titi, mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, fa u de. Mi e bari odi dape na wan bigi odi tide tapu a sonde bakadina disi, als ik mag weten, vandaag is 5 maart 2023, mensen. Ik ben Gino Vient en dit is Radio Guya Konfo en dit is de program A Konfo na Wi Sani. We lafu omdat mi e firi switi tide, mi e firi switi ala dei. Ma sonten leisi yu sabi a ba dege, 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 yu sabi toch, ma mi e firi switi. Mi si a dei, mi si a son, a son e schijn moi, a dei moi. Mi krakti, mi skin e hati, mi leki fa mi man taki. En skin e hati, dati betekent ala san e go bun anga en. Yu ferstan, a so mi de. Mensen, mi e bari odi dape wan bigi odi pe u de na Sranan kondre, dape na Para, na Koroni, na Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Gru, Guyaba kondre, ala presi dape pe u de, Paramaribo, Binnenstad, Wanica, Zuid, South, ini a Eastern, dape na ini Rangu pasi, Latu pasi, Livorno pasi, alamala dape na Longwa, Para, Ipe, Baka, Virkede, Bertama, Java, Wen, Tutu. Ala sma dape na ini pe u de, na ini tapu Flora presi dape, mi e bari alamala dape, Java pasi, alamala dape na ini dape. Kennedyweg, Indira Gandhiweg, fa den kari en tide. Ma mi e bari dape wan bigi odi anga ala lespeki nanga sakafasi. En dan mi e bari sma dape odi na Frans Guyana, Cecile nanga Veroniki, odi, odi anga en mama, papa, brada, sisa, alamala san de dape, anga den mati, anga den brada nanga sisa san mi abi dape ini Frans Guyana. A so mi e bari ala sma dape na Pari, odi, lespeki nanga grani san fu mi, anga den pikin fu en, nanga Bayo dape, anga den pikin fu en, anga uma fu en, lespeki, lespeki. En dan mi e bari sma dape odi na ini Holland kondre dape na ini Amsterdam, Arnhem, Utrecht, Groningen, Zwolle, Hilversum, Bembre dape, ala den presi san mi e kari dape na ini tata kondre, mi e bari dape wan bigi odi. En den sma dape na ini België, Kathleen, Patrick dape, Orlando, ala sma dape, Daniel, ala sma dape na ini, en a pikin san mi Consuela, odi, odi dape na ini België, nanga ala sma san mi no kari nen dape, san mi no kari dape na ini België, mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi, èn ala sma dape na, ala sma dyaso na ini Amerika tu, mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, 5 maart 2023, mensen. Odi, odi, tide wi o taki abra san mi taki baka, san wi o taki baka, bika lasi en, maar mi sabi san mi o taki baka tide, nanga lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, mensen, kon mi feliciteer ala sma san ben abi friyari in de afgelopen dagen na ini pe un de, un san sa un bigi, bigi friyari oso tide, mi, oké. Ah, sorry mensen, een beetje kwasa even. Een beetje kwasa even. Maar brada, sisa, mi wani feliciteer dyaso hier uit dat Catherine. No, a no Catherine. Karen. Ben friyari tide, Karen Knap. Moksi van de Veer ben abi wan friyari oso, Freda. A ben tapu wan bigi yari. Mi e feliciteer en van hier uit. En dan mi e feliciteer wan sisa disi baka dape na Pari dape. Mels ben tapu wan bigi odi. Mel, ik had je gebeld, maar yu no piki. Maar in elk geval mi bel yu, maar mi o bel yu later, maar mi e feliciteer yu baka. En ala sma san ben abi friyari oso de afgelopen dagen en san abi friyari oso tide, mi e feliciteer un alamala tide nanga un bigi dei. Mi sabi un nyan, un dringi, un nyan wan switi nyan, of un dringi wan switi dringi, un smoko wan horchata, un smoko wan sigara, un dringi wan horchata, of san un dringi, of un dringi wan beri, maar un teki a dei. En den sma san abi sikiwan na oso of na ati-oso, un kon esi baka na un lobiwan nanga lespeki nanga sakafasi. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer hiermee en sterkte. Brada, sisa, tide na sonde, leki fa mi taki, un alamala sidon fesi a televisie, fesi a radio, of fesi iniwan apparaat san un kan arki a program disi, a kon fu, en kan si a program disi, a kon fu na wi sani. Tide wi o taki abra a sroto. Na wan bigi tori dape, brada, sisa. A sroto. Want sonten, sonten yu e kisi wan boskopu, of yu e kisi wan boskopu, wan sma e langa wan sroto gi, of wan sma e gi wan sroto, of wan sma e teki a sroto, of wan sma e langa wan envelop gi. Ma brada, sisa, san mi wani taki tide, un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, un bribi ini unsrefi, want dati na a moro bigi wan, en a moro bigi sani. En nooit, nooit te un kisi wan boskopu of te un e si wan sani, un luku altijd na a negativiteit. Altijd un e denki na wan sani san wan sma wani du yu. Of wan sani san de a lontu san wani du yu. Of wan sani san yu e si dati a wan, yu e si a sani direct a wan ogri sani. Nee mensen, nee, niet direct. A no ala sani san yu e si, san yu e yere, san yu e miti na ogri. A no ala sani san yu lon na yu baka, anga wan owru of wan tiki, of yu e si, a leki a sani tu, yu e si sma e bigin lon, yu e snapu, yu e si sma e bigin lon, yu o bigin lon tu. Ma yu no sabi san den sma e lon, ma san yu o bigin lon. Yu verstaan? En daarom a de bun taki yu mus sabi san yu e lon, yu mus sabi san yu e si so, yu mus sabi san yu e yere so, yu mus sabi san yu e smeri. Yu verstaan? En pas smeri kon, en kon denki san na smeri, en kon sani. Brada, sisa, fosi mi go, mi wani taki wan sani, mi poti wan sani na bakasei dape na a scherm fu mi. Na wan sisa dape na ini Sranan kondre. En nen na Jamailes Becker. En p'pa na Lentutu, vier kinderen, en m'ma na fu mi no sabi. Mi kan neem mi kwalijk. Maar mi o taigi a sisa disi meki a seni a sani moro bigi gi mi. Omdat a sisa disi na wan yongu sisa san e du wan ondernemer business na Sranan. A e du ala sortu sani, kon mi luku, mi man puru a foto dati mi kan leisi san a sisa e du. En san a sisa, fa un kan bereik a sisa disi, kon mi luku even snel. Omdat zij de, is een heel jonge dame, ze is nog niet eens, mi no denki, ze is niet eens 30 jaar. En a no e aksi mi dan, en m'ma aksi mi. Deze dame toch, a dame disi e gi internetles en e gi les na oso tu. Efu un abi sma san un sabi san wani du homeschooling of home bijlessen, un kan contacten a sma disi, a e du wiskunde, statistiek, a e du kansrekening, lineair algebra, economie a e du, en a e du ook opstellingen, data analysis a e du, en telefoon na 597, luku efu mi kan puru a telefoon. San meki mi poti a telefoon eerder, ma now mi no si a telefoon, telefoon verwijderd. 597, is het 8220558. Un kan bereik a dame disi na Sranan kondre. En en nen na Jamailes Becker. En ze is een heel, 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 heel knappe, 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 knappe dame. En ze is een vrouwelijke ondernemer in Suriname. En un steun a dame disi ini san a e du. Want wi no taki na a no furu, maar yu abi weinige san e proberi wan sani fu kon na fesi, mensen, en fu gi en talent en koni weg. En a no en koni weg, en san a sabi fu leri trawan, en yepi trawan ini san den wani kon, brada nanga sisa, dati mi e begi unu nanga lespeki fasi, un yepi a dame disi. En nen na Jamal Specker. Hij staat op na Javaweg, op Java pasi, dape na Indira Gandhiweg, dape te Javaweg, daar woont ze. Maar te bereiken is haar telefoon daar zo beneden hier zo naar de grond, dape aan de linkerkant van mij. Maar mensen, leki fa mi taki, wi o go ini a konfo sani. Kon mi taki wan sani even. Meki sowan fu unu kan de kon denki san e psa eigenlijk ini a konfo, ini a heri konfo sani. Ini unu srefi. Want konfo na unu, unu na konfo, yorka na unu, unu na yorka. A heri bigi problem san wi abi, san de, mensen, brada nanga sisa, na taki furu te wi e go suku yepi, sonten sonten un no sabi, sonten sonten un sabi, sonten sonten un sabi wan sani de, ma un no sabi san na sani. Of moro sani. En dati a kon moro a bigi problem de. En a sani tu, moro furu, son fu unu no sabi, en no kisi leri, en no e luku den, no e luku yusrefi, no sabi go om anga yusrefi. Yu e si sani, ma yu no sabi dati na mi sani. Want sonten sonten, wan lo fu unu e prakseri san wi e si, san wi e firi, san e bari a u tapu a no fu unu. Nee, mensen. San e bari a koko na fu yu. A no trobi efu na yu mma, yu ppa, yu granpa, yu tante, suma go teki. Solanga a kon e bari tapu yu ede, is het van jou. Yu ferstan? A kon na yu. A hanka na yu. Sonten sonten famiri e abra en kon na yu. Sonten sonten famiri e seri en gi yu, e seri en gi a sani. A konfo of a yorka. Zonder dat je weet. Yu ferstan? Ma solanga a de na yu, is het van jou. Yu no kan du noti. Noiti ini yu ede en yu ferstan, yu go na wan obiaman, dan obiaman o taigi yu taki, mi o wasi a sani san de na yu, san yu famiri go teki, of san yu famiri abi, of a sani san de ini a kunu fu a famiri san de na yu, mi o wasi en puru. No du a sani dati noiti, yu anga obiaman, gwe. Want san a taigi yu fu du no pasa, no kon pasa. Efu a wan bun ogri ogri, a no wan arki, a no wan de noti noti, dan yu abi fu fon en. Yu abi fu fon en, yu abi fu puru en of san yu o du anga en, ma puru, yu no kan bigin puru a sani, want a sani yu no man puru son leisi. Yu no man sani en, yu no man seki en. Yu ferstan? Omdat a sabi ala uku fu a famiri pe a go, a kon gi wi. Yu ferstan, brada sisa? Ma san mi, a bigi sani san mi wani taigi un dya baka, toch, brada sisa, na no meki no wan sma, winsi a no obiasma, kon taigi yu taki ya, yu mus go du disi, yu mus go du dati. Yu mus wasi en, yu mus tai en, yu mus ala sortu sani. Yu o tai yusrefi, yu o wasi, yu o fon yusrefi. Want a yu o de nanga skin-ati. Want te a obiaman taki o kon naki wan, naki anga owru of anga sutu faya, sutu pepre ini yu fesi of bron faya sani ini yu fesi, a yu o firi en, want a konfo saka libi en, meki yu teki en. En sonten sonten a konfo sori yu kba. A leri yu kba, ma tranga yesi, yu sabi taki libisma, un leki libisma, un tranga yesi, misrefi. Misrefi tranga yesi, Titi sabi toch. Misrefi tranga yesi, mi tranga yesi, mi tranga yesi. Ma na so a de, ma yu mus leri, yu mus leri, èn yu mus kon ondrofeni, èn yu mus kon gi taki yu leri, èn kon gi taki a de na yu, yu mus teki a frantwortu tapu yu. Ma san yu sabi? Wi no lobi teki frantwortu. Wi no lobi taki, sma e taki, ai, na yu schuld. Na yu schuld. Mi, no, fa yu kan taki so wan sani, na mi schuld, bla, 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 bla. No, na yu schuld. Yu ferstan, brada sisa? Èn dan toch, brada sisa, un de voorzichtig sonten san wi e taki a un mofo, san wi e puru kon, e taki a un mofo, omdat un mofo srefi o srotu unu. Yu ferstan? Èn dan furu fu unu, te wi e go suku presi, te wi e go suku lusu, un no man feni lusu. Èn sonten sonten a lusu sidon leti na yu. Sonten sonten ala sani de na yu. Sonten sonten yusrefi no sabi taki na yu, ei, na mi, na a man. Ma yu sabi te son sma yere taki den na a man of den na a uma, dan den ede e bigi, dan den go waka nanga bigi boksu. Ya, na mi na man wan, un kari mi, a mi so, mi so, mi so, mi so. Ma na law, want a no yu abi en. Èn dati na a sani toch, brada sisa. Dati na a sani fu son sma toch. Te konfo e bari na den ede, Kromanti, Apuku disi, sonten bakru, yu ferstan. Dan den abi wan, den change wan bigi membre, a son leisi den no abi neks. Wan son leisi na wan kwakzalver of wan kwak uma sani taigi en taki yu abi a pranasi, a Kromanti, yu sabi a Kromanti fu a pranasi, yu sabi en. Na yu abi en, yu sabi a fodu, na yu abi en. A wan bigi, bigi, bigi sani. A Aisa. Yu o kisi, yu o meki moni. Dan yu no leki law, a no taki law. Yu sabi son sma, a ego, a fasi fa son sma de toch, den wani altijd bigi èn den abi makti. A sani na a macht. A sani e go helemaal macht. Neks moro. A makti san den wani. Toch tapu trawan. Den wani sori taki mi kan du disi, mi. Ma na lawlaw, kari den na neks. A kwakzalver hori den voor de gek. Èn meki den pai omeni moni, meki den go pai, bai omeni sani. Ala prenpren, ala sani san a obiasma, ala sani san den kan yere, san den si, san den denki, den go teki, den go bai. Dan yu now e prakseri taki yu de, ya, yu na man, yu na uma. Na mi abi a sroto. Na mi abi a sroto, na mi abi en. Na mi un kon, want efu un no kon na mi, neks no sa. Un kon kon wasi unu. Ai, te mi kon dan. Yu sabi, brada sisa. A sroto, san na a sroto, brada nanga sisa? San na sroto? Yu abi ala sortu sroto, yu sabi, yu abi ala sortu sroto sani te. Yu abi wagi sroto, yu abi bromfiets sroto, yu abi oso sroto. Yu abi sei sroto. Yu abi Poclain sroto. Yu abi bulldozer sroto. Ala sortu sroto de. Na so a de, te yu go sribi, dan a kon fu tyari, of dan wan bigisma now gi wan envelop, dan taki teki dyaso, ini a envelop, dan so. Teki a envelop, dan yu du. A envelop disi, na ala doro yu man opo. Teki a sroto disi. Dan yu sa sabi san yu o du nanga sroto. Ma yu o prakseri, san na sroto? Wan boskopu kan de tra fasi fu wan trawan, brada sisa. A sroto sonten, sonten a sroto bigi toch. Sonten a sroto a wan bigi sani. Sonten, sonten a sroto, sonten, sonten na i de a busi. Toch, dan a man gi a sroto fu a busi. Hey, hey. Dan a man gi a sroto. A obia kon, of a konfo kon, dan gi a sroto. Dan i de a busi, dan gi a taki luku, teki a sroto disi. Teki en. Dan yu waka go dape. Wan oso dape. Dan yu opo a oso. Dan te yu teki a sroto, dan yu go. Ma a no te yu taki opo a oso. Yu a sroto, ma di yu e waka go fa yu si wan oso. Dati wani taki, a sroto san a man gi na oso na sroto. Te yu go ini a oso, dan yu o si san yu mus si, dan ala sani san yu si dape na oso, dan ala sani dati na fu yu. Na fu a obia, na obia wroko sani. Yu ferstan? Efu yu si prapi, efu yu si bui, efu yu si linga, efu yu si keti, efu yu si teitei, na ala den sani dati. Na san a obia o gi, obia o gi a sroto fu en oso. Meki yu go luku ini a oso. Luku fa a de. O sori fa mi de, fa mi hanka. Yu ferstan? Dan so, yu now no mus go denki taki, ei, a sroto disi na opo wan safe tapu mi o feni wan lo moni dape ini. Yu ferstan? Yu ferstan, brada sisa? No, dati na taki, te yu si a tori dati, brada sisa, toch, dan yu mus breiti. Want o langa ten yu e suku kon sabi suma na mi. Yu e aksi yusrefi san mi mus du gi a konfo, kande wan Kromanti. Dan yu aksi san mi mus du a Kromanti. San mi mus go sreka, mi mus go soso. Èn son leisi a tan gi a sroto, dati wani taki yu no abi du neks moro. Want a sroto de na yu, dati wani taki yu now mus kon si san tra sani o kon sori fu du. Yu now mus waka go ini a oso, opo a oso. Dan yu mus luku san de ini a oso. Dan iniwan sani san e kai ede, dan yu musu du. Yu ferstan, brada sisa? Wan tra sroto now, toch? Yu e si a heri famiri. Dan wan mama now, un dan, kon taki dan wan Fa den kari wan konmakandra ondro wan tenti, dan wan man no, of wan uma no e waka, e de a langa wan sroto gi. Ma soso famiri de, den sidon, den soktu, den sidon. Trawan e krei, trawan e bari. Dan a kon gi a sroto. Taki teki a sroto dyaso. Dati wani taki, toch, brada sisa. Te a gi a sroto so wan fasi. Dati wani taki yu na lusuwan fu a bere. Na yu mus kon sori a bere, luku, a so un waka, a so un du, a dati un du. Want sonten, sonten yu sabi kaba. Ma yu e degedege, yu e drai fu a links na rechts. Of sonten, sonten a bere no wani arki yu. Dan yu kon, dan yu gi a sroto. Dan yu go na a famiri, te a gi a sroto, go na a famiri, te a famiri luku. A so un waka, a so un du, a so un du. Yu ferstan, brada sisa? Want daarom toch, brada, a sroto na wan bigi sani. Sonten, sonten den kan gi wan sroto tu. Fu go teki. Arki no. Sonten, sonten wan bigisma kan kon dati gi wan sroto, dati teki, luku, teki a sroto, dan yu waka go na a ouderlijke huis. Dan yu kan denki fu a ouderlijke huis. Dan yu waka go so na soso. Toch? Dati wani taki, toch, sonten taki pe a hanka, pe a sidon, yu mus go dape. Dan te yu go dape, dan yu mus trowe wan pikin melasi gi mi, of wan pikin dringi dape gi mi, of wan palm dape, trowe dape gi mi. Want ala ten soso wan koloku e pasa nanga yu. Ala ten, ala sortu, yu e suku du so, next day go dati, ala sani. Ma na yu sori taki go dape gi mi, dan yu du so gi mi, dan yu o si. Dan na a sani san yu o du, na a sroto dati o lusu ala sani. A sani san yu o go du, a no a sroto, ma a sani san yu o go du, na dati o lusu yu. Na tapu a dyari. Yu sabi, yu si fa a sroto e wroko toch. A man e gi a sroto, of a uma e gi a sroto. Ma a sroto na fu go du sonten wan sani. Èn a sroto altijd na fu go du wan sani. Sonten, sonten yu kan kisi wan bondru sroto. Wan lo sroto. Sroto lai. Omdat san ede, bepaalde sani san yu musu du, den sroto e poti, a sroto na marki fu ala sani san yu musu go du. Yu ferstan? Èn sonten, sonten den kan taigi taki, luku a sroto dyaso, ma mi no gi ete. Mi no gi a sroto ete. Te a yuru doro, dan mi o kon, dan mi o tyari a sroto, dan wi o kon, dan sonten e taki, mi o kon, dan wi o tyari a sroto gi yu. Omdat san ede te e taki so toch, brada sisa. Omdat san ede, luku, hanki, arki bun no. Te e taki so, wi o kon baka, dan wi o tyari a sroto gi yu. Dati wani taki yu leki libisma, yu musu du sani gi yusrefi, yu musu kenki kande na a fasi fa yu e waka. Sonten yu e smoko marijuana. Mariana. Kon taki Mariana. Sonten yu e smoko Mariana. Yu de na 112 of 113. Yu ferstan, of a sa go toneelspisi. Yu ferstan. Dan sonten, sonten yu tapu nanga en. Sonten, sonten yu e smoko, yu e dringi tumsi. Sonten, sonten yu abi nanga 80 vrouw, of 80 uma, kon poti en so, of 80 man. Oké, yu mus tapu den sani. Sonten yu e go van de ene tak naar de andere tak, yu de na strati heri dei. Of yu e waka go na obiakampu heri dei. Dan solanga yu no ready, solanga yu no tapu du san yu mus du, a sroto no kai anu, den no kon tyari a sroto kon gi yu. Un ferstan, brada sisa? Na dido dido, toch? Dido dido, a dati yu e kisi. A no taki yu no kisi a sroto. No. Yu o kisi a sroto. Ma te yu kaba du san yu e du. Èn yu no prakseri yu o stop, dan yu o bigin baka. Of dan den o taigi yu wan sani, dan yu o bigin, èn dan plotseling dan yu o bigin kosi baka. Of yu abi son sma toch, taki sonten, sonten den no abi pasensi. Èn dati na bigi sani toch. Yu mus abi pasensi. Yu no kan verwacht dati een direct, direct a konfo o kon, o taki ai, wan wiki yu tapu anga den sani, o kon taki ai, luku dya, ati kasroto dyaso. No, a no pasa. A no pasa, brada sisa. Omdat san ede, arki bun no. Yu kan kori den. Dan kande den gi yu wan mun, tu mun, kande wan heri yari. Kande moro dan dati. Dan sonten yu e prakseri, yongu, mi du so, mi no e du neks, neks. No, yu mus abi pasensi. Un wani lon esi esi. Di yu ben e smoko a Mariana. A no omeni yari yu e smoko a Mariana. Yu ferstan? Dan yu o prakseri dan ini 2 dagen, 3 dagen yu o tapu smoko en. No toch. O teki ten. Leki a sigaret, son leisi yu no mus smoko a sigaret, ma yu e smoko a sigaret. Ala den sortu sani disi, a sroto e hori a baka. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a sani san wi leki libisma, wi e prakseri sani mus go na a fasi san un wani. Of kande yu e taki yu e du so, ma dan plotseling yu e sidon, dan wan siki naki a yu ede. Dan yu e bigin kosi den konfo. Oh, konfo disi, dansi, disi, dansi. Of yu e kosi sma, bla, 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 bla. Yu no e hori yu e kosi den sma konfo. Bij tu. Taki san yu denki, san yu abi, yu denki abi sani, disi, dati, yu denki bigi dati. A den bobo san yu taki, want iniwan sma a konfo. Èn iniwan konfo a konfo, ini obia a obia, ini yoka a yoka. Èn dati furu sma e fergiti toch. Den prakseri a den wawan abi konfo. Den prakseri a den wawan komanti e bari na ede. Den wawan prakseri a taki a ingi wawan e bari na den koko. Ya, ingi no e bari na den koko. Ma yu mus si fa na den e bari na den konfo, a no konfo e bari na den tapu. Den kisi sani. A no san e kisi den. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a problem. Èn sonten, sonten toch, a tra sani now de. A sroto sani de so tu taki a konfo now. Pardon. A konfo now. Te yu taki yongu, yu e tyari go a busi, dan yu doro a busi, dan yu feni wan sroto ini a busi toch. Yu feni wan sroto ini a busi. Ma di yu hori a sroto ini a busi, dan a sroto verandert ini wan bui. Ini wan bui. Na wan pamuni neen. Yu nu tan na bui. Fa a sroto verander ini wan bui. Dan yu aksi yusrefi, san na a betekenis fu dati? Èn pe yu ben de, yu mus luku tu taki pe yu ben de di a tori, èn dati na belangrijk toch, te wi e kisi boskopu toch, te wi e gwe te kon feti, yu mus luku bun pe yu de. Efu na wan presi san yu sabi, of wan presi kan a konfo poti ede na mama pranasi dyaso, of na papa pranasi, of na Drita Betje yu de, of na Kwarasan yu de, of na Berlijn yu de, of a Koroni of a Nickerie yu de, yu mus sabi. Of na Uiterlijke Huis na Kwata yu de, yu mus sabi. Dan ini a busi dape a Kwata, a dape yu si a konfo tyari yu go. Dan yu feni a sroto, dan a abra sroto gi yu, dan ini a sroto, a sroto verander ini wan bui anga wan pamuni neen. Dan yu si dati di yu doro, dan a gi a sani dati, dan a gi a sani waka kon ini yu anu. Dan a taigi yu taki teki en, ma den weri en na yu lekti anu. Yu ferstan, na a rechterhand fu yu. Dan yu wiki now, ma yu no abi wan bui. Dan yu o prakseri taki, hè? San mi mus du? Yu no abi pisi tori dati toch, brada sisa. San yu abi fu du? Yu abi fu go waka, go suku wan obiaman. Omdat san ede, na obia o sori yu precies sonten san yu mus abi fu du. Want a konfo gi yu a bui, arki no, a gi yu a bui, ma yu no krin, yu no abi wan. San yu o du? San yu musu du? Arki bun no. Arki bun. Yu go bai wan bui. Dan leki fa yu ben si a bui anga wan pamuni neen, dan yu go poti wan, leki fa yu si en, yu mus go du dati. Omdat sanede a konfo sori yu kba taki luku, na so a bui mus, a sroto san mi e gi, na wan bui, ma na so a musu de. Dati na a prodo fu a bui, fu a kon, efu a wan kromanti, wan apuku, efu wan ini wan konfo. Sori taki na so wan bui mi e weri. Èn a bui na wan sroto. Dati wani taki, dati a pisi dati, dati a sroto tron wan bui. Dati wani taki a bui dati na wan bui san te na bigi sama dati e waka kon, a bui dati mus de a yu anu. Bika na dati, èn na so yu e kari en kon. Zodra yu poti a bui na yu anu, yu poti palm na en, of san yu e sori san yu mus du nanga en. Zodra yu poti en na yu anu, a o waka kon. A dido dido a sori a fasi dati. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom sonten, sonten, brada sisa, un mus sabi wan sani tu. A heri sani, te yu waka kon tapu konfo tu, brada sisa, te yu waka kon tapu sroto, un mus sabi taki a betekenis fu sroto abi furu, furu betekenis. Sonten, sonten, yu kan kisi wan boskopu, dan a sori yu wan kamra, dan a gi yu a sroto. Dan te yu taki a sroto dati, yu no mus gi no wan sma. Èn yu no mus poti en no wan presi. Èn a doro san yu de ape, yu no mus opo a doro dati noiti. Dati wani taki, brada sisa, a sroto san a gi yu, of kande kon taki a no gi yu a sroto, ma yu si yu granmama, a waka kai yu, dan te yu taki yu si a doro dape, dati yu no mus opo en, yu si a sroto disi. Noiti te yu miti a sroto disi, yu mus teki en fu opo a doro dati. Ma taki mi o sori pe mi poti en, dan a beri a sroto. Ma dan te yu taki wan dei mi o kon, dan mi o taigi yu o ten yu kan opo en. Yu sa kisi a boskopu dati, yu no mus taigi no wan sma a boskopu dati. Yu sa kisi a boskopu dati, yu no mag go. Winsi yu sa pasi a taigi, yu no mag go suku fu en. Want san de, san a granmama sroto dape, yu no sabi. Èn san de baka doro dati, yu no sabi. Ma en wan sabi, ma no wan taigi ete. Bikasi wan ten o kon dati yu abi fu go dape. Fu opo a doro dape, go si san de dape. Èn a sani dati o lusu te a ten doro gi a famiri. Ma a ten no doro ete. Èn a granmama dati, na en sreka san de baka doro dape. San ede a sreka en, yu no sabi. Mi no sabi. A obia o sabi. Èn sonten, sonten, moro furu na sweri. Èn a sweri san a poti dape, a wan moeilijk sweri, san a leri furu sani, san sonten, sonten, a no wani meki a sweri dati kon doro fu du sonten sani. Ma te a yuru doro, a toch yu abi fu kari en kon kon doro. Want sonten, sonten, yu no kan meki ala sani tan sroto so te yu go teki kaba. Ma son bigi sama, son sma sa go teki sweri. Den no wani meki a go abra gi den pikin, den granpikin. Dan den sroto den sani disi, sroto den sweri disi. Fanafu a dei den go teki en, den meki mofo taki luku, mi o go teki yu. Ma te mi no de, te mi o gwe a sabana, a yuru fu mi, a yuru, a ten san mi denki mi o go, ma bifo mi go, mi o sroto yu baka, of mi o tyari yu go poti baka. Of mi o poti na wan presi. Want sonten, sonten san den bigisma ben du, toch? Den sma e teki den meki sweri. Den poti ini wan batra, of den poti ini wan weti preti, of poti ini wan sani. Dan den e poti en, sonten den e poti en fara. Den poti en wan kasi, ondro wan bedi, tapu wan kasi, den poti en. Sonten den tai en wan taitai. Ma den no e taigi den pikin den noti. Son fu den e teki en leki san mi taki, den teki en go sroto. Den go beri en. Ma na yu now san de, yu mma of yu granpa of yu granmma dede, dan yu go ini a oso now, dan yu go miti nanga den taitai, den sani disi, dan yu aksi yusrefi san mi mus du nanga den sani disi. Mi mus trowe den, of mi mus kibri den? Son sma sabi san na den sani disi, dan den go, dan den teki den, den sweri, dan den bigin wroko nanga den sweri, of bigin du sani nanga den sweri, sondro taki den taki nanga sweri, sondro dati den du wan sani nanga sweri bifo den teki en. So wan e grabu en teki gewoon, den bigin weri na den anu, den bigin, a sani o bigin wroko, a sweri o bigin wroko nanga yu. O bigin plei nanga yu, o plei nanga yu, o kori, o du san yu wani, yu aksi en fu du. Ma na o kon now later toch, mensen, mi o dringi water. O kon now later, dan taki yere no. Mi basi san ben de a fesi. A ben gi mi so, a ben gi mi so. Luku now a yuru doro. Mi wani so, mi wani so. Èn so leisi a e lei tu toch. Dan yu o skreki taki, hè? Mi taki ya. Ala san yu meki mi du, mi du moro furu san mi basi no ben meki mi du, yu meki mi du. Dan mi wani so, mi wani so, yu wani so. Dan yu o prakseri taki, hè? Ma den sani san a aksi na moeilijk sani. Mi o taki, yu si a grani dape fi yu. Mi o teki en, yu gi mi en. Ma no span te yu gi mi en, yongu, mi o luku en bun, mi o luku en bun. Èn yu, no span, mi o gi 1 miljoen dala, of mi o gi so, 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 so. Mi o gi ala san san yu á wani. A no taki a no bun. Ma a man wani en tangi, a man wani en tangi, yu gi en. O luku a pikin bun, sonten. Want san yu du toch, a e bigin meki plan pe a o go later, pe a o ankra later. Want a sabi omopo fu yu o go dape na pikin go ankra. Èn a kan de omen yari, èn yu kan de bijna ini 50, bijna ini 60 yari. Dan yu luku wan pikin pe a man tan moro langa mindri libisma. A dati e du ara. Te yu si den aksi wan pikin, a no fu wan fasi. Na san dati. Na sroto a e bigin, a e teki a sroto fu tapu a doro fu tan dape. Ma no fu wan ogri fasi, ma a e verzeker en veiligheid taki den no seni en gwe pe a kmopo. Yu si a denki disi toch. Yu si a sroto disi toch. Ma na yu e prakseri taki ai, mi o kisi ala sani, o poti en dape. Dan yu mus luku bun, yu mus luku, un mus sabi a sani disi bun sonten sonten. Te yu si a man, son sama abi keti nanga sroto nen, a no zomaar. Abi wan sroto sani. A pisi fu a sroto pe yu e opo. A no a sroto srefi, na a pisi pe sani. A no zomaar. Abi furu betekenis. Furu de fu en. Yu e sabi, brada sisa. Luku, sonten a ben libisma e prakseri wi koni. Ma konfo kon moro unu. Konfo san unu. Unu no sabi neks. Èn dati na fowtu san wi e prakseri sonten sonten. Te wi e denki taki wi abi konfo. Wi abi a sroto fu a famiri unu. Son sma e bari. A famiri no kan du noti sondro mi. Efu yu no ben de. Efu yu ben dede. Efu yu no ben man taki. Efu yu no ben breni. Efu yu so so so. Yu denki a famiri no man de sondro yu? Den san konfo no abi wan tra sroto fu lusu na a famiri. Sabi, sonten ala sma e meki dubbel sleutel, hè? Yu meki tutu sroto. Yu e denki den konfo no meki wan tra sroto tu? Abi wan tra sroto tu? Wan son libisma, leki fa mi taki, son libisma, te den sabi taki den na sroto fu a famiri, den na, mi musu dape fu tron watra fu lusu. Na leki wan mma. Ya, sondro mi no man du neks, bika mi na un mma. Of mi na un ppa. Un no man du sondro mi noti. Na wan lei, mi e abra yu gewoon. Mi e abra yu gewoon. Mi no abi yu fanowdu. A mi kan de konfo fu yu. A sroto mi abi a sroto dati. Fu lusu a pisi tori dati. San mi wani taigi un, brada. Te un denki un abi a sroto. Wan sani de altijd san kan opo a doro anga wan tra sroto, sondro san na wan sroto srefi yu kan opo en. Wan blad. Wan blad. Wan blad mi e opo a sroto dati fu yu. Mi e puru a sroto fu yu anu, dan mi e teki wan blad. Dan mi e opo. Mi no e puru a sroto fu mi, libi en hori en. Dan anga wan blad, dan mi e change a sroto san yu abi ini wan blad. Dan mi e opo a sroto, opo a doro gi a famiri. Dan wi e strafu yu bij tu. Wi e strafu yu. Brada, sisa, koni de, koni de. Libisma e prakseri taki te den abi wan sroto, te wan konfo gi den a sroto, sonten den no sabi neks fu du anga a sroto. Sonten den abi en, ma den no sabi taki, ei, a mi abi a sroto. Wan sonten, sonten, yu mus luku, te a famiri de, den e si wantu ini a famiri e kon. Dan yu soktu son leisi. Dan yu taki, ma a famiri no e arki en. Famiri e kon e taigi famiri, famiri so. Famiri e taki, ya, masra sabi, yu no si fa yu de. A de so bla bla, so, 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 bla. Fa a kan du sabi den sani disi? Ma na en na sroto. A konfo san den suku omen yari, dede na pikin disi. A de dape. Na anu fu a pikin de a fanowdu fu lusu san mus lusu. A siki san de tapu Josje, na a pikin dati mus go wasi Josje futu. Meki moo Josje opo baka iti a bedi. Na en mus lusu na yorka san e waka ini a famiri, san sama kiri, ma no go a sabana. Na pikin dati mus kon lusu a yorka, meki a yorka gwe baka. Na yu abi a sroto. Yu ferstan, brada, sisa? Èn so yu kan go doro, kan go doro, mi kan go doro nanga ala sortu fasi san na sroto. Sroto fu opo portu. Sroto fu opo go a sabana. Wan sonten, sonten a sma de na tapu a bedi, a e gi en, a e bari, a e bari, dede no wani, didibri no man kon teki, no wani kon teki en. Mi no e privesi, ma yu sabi so mi e taki, a didibri no wani teki en, Masra Gado no wani teki en. So den man e taki tu. A e lei, a e lei, a e lei, te, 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 te. Den yere e kari taki, yu no man, un no kan kari sani kon gi mi. Den e begi fu, mi wani si Jantje. Un no sabi pe Jantje, un kan kari Jantje kon. Want na Jantje na en na lusu, na en o seni en go a sabana. Te a si Jantje, dan yu si a gwe. Un si en tu, un si a sroto. Ma zodra a si Jantje, a taki tu wortu kande, a wan wortu anga Jantje, a gwe. Bika Jantje ben abi a sroto tu. Un si a tori. Yu go a pranasi. Wan yorka bari, wan kabra bari tapu wan sma. Kabra mu pasa, yorka mu pasa bana kon. Bari tapu wan sma. A yorka e krei, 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 te, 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 te. A taki mi no e gwe. Mi e drai ede dyaso, mi no o gwe, solanga mi no si disi kon. Want kande a sma dati du wan sani nanga a sma, dan a sma, fosi a sma dati gwe, fosi a sma dede. Dan wan meki a sma dati kon gi en, kon aksi pardon na en. Want dan a ben de, a sma du wan sani, a sma gwe a sabana. Un si tu. Èn di na den sani san son libisma e kon A e taki furu sani abra sroto, ma sroto, sonten a wan taki yu mus du, sonten a wan sani yu abi fu teki poti a yu skin. Sonten a yu o go sidon na mindri a famiri, taigi den fa den waka. Sonten a wan dreisi san yu abi fu meki gi wan famiri san e siki. Sonten a wan smoko san yu mus go smoko wan famiri oso. Sonten na a kan san de na ini yu oso, yu granmama, yu mus go teki. Den mus tyari en kon ini yu oso now. Den mus luku en, luku a kan na a fasi. Èn lai en ala leisi anga dringi ini en. Sonten na yu mus go tapu a ouderlijk huis dape. Ala yari kande omeni ten yu mus go dape. Den mus go poti dringi dape, den mus go sidon dape dringi, èn smoko wan sigara, èn nyan wan switi dape nanga a bigisma san e hanka dape. San yu granmama of yu granpapa poti dape, of yu mama of yu papa poti dape. San yu go poti tangi gi en. Ferstan, brada sisa. Èn dan yu kan go doro, un kan go doro fu a tori disi. Ma un sabi taki ini wan sroto, leki fa mi taki bifo, abi en taki. A no taki te yu dren, te John dren nanga wan sroto, dan Karen dren nanga wan sroto tu, na sem. No. A no sem. A no sem oplossing. A no oplossing fu John, na oplossing fu Karen. No. A no dape. Ala den tu abi. Want yu mus go luku san John dren. Fa dren, pe John go. Pe John ben de. Pe Karen ben de. A ben de ini wan plane. A ben de ini wan wagi. A ben de tapu wan baisigri. A ben plei voetbal. A ben smoko wan sigaret of wan sigara. Of a ben dringi wan redisof. Fu taki Karen ben du den sani dati. Ma du John, a ben de a busi. Dan a sidon fesi wan prapi. Ma a sidon fesi a prapi, ma noti no de ini a prapi. Ma te a luku, a si wan sroto ini a prapi. Dan wan man langa prapi, a e prapi gi en, teki dyaso. Go. Ma a no wasi. San na dati? Yu si so, brada sisa, san mi sabi taigi un dyaso. Ala sani, arki no. Ala sani, ala dren, a no wan. A no wan srefsrefi. Ma yu si den man, mi yere, mi no si no wan fu den buku ete. Den man skrifi dren buku. Dren buku den man skrifi. Mi no leisi no wan, mi no si no wan ete. Mi no leisi no wan ete, mi no si no wan ete. Ma den buku na, a e go tapu wan sma nomo kande. Want mi srefi fa mi dyaso, mi kan skrifi sani. Mi kan skrifi kande afu afu sani. Ma mi no man skrifi ala. Omdat san ede mi o taigi un wan sani dyaso. Un sabi wan sani, obia nanga konfo nanga yorka, den noiti o leri den asi san den sabi 5%. San den sabi, den no o du en. Kande yu o sabi 1%, kande wan afu procent. Ala sani san den man si na sani san den man meki. Sabi ala buku na meki, na son leisi na een tiende nomo na tru. De rest na soso lei. De rest na soso lei. Soso lei. Soso sani san den poti na en tapu. Omdat san ede a tru, te yu kon tapu konfo, yu no man skrifi en. Want te a konfo kon toch. Kon taki mi o gi wan voorbeeld toch. A konfo waka kon toch. A konfo, kon taki a obia waka kon. Kon taki obia. Kon taki a konfo, dati na trobi. A konfo waka kon. Dan a konfo teki a sangra fu wiri. A teki a sangra fu wiri, dan a teki na a sribi wiri. Dan a masi den. Dan a masi, dan a poti dran. Dan a poti a dran, dan a teki en, dan a bigin taki nanga en. Ma den e taki nanga en, e taki ini en tongo. Ma dan plotseling yu si na ingi doro, dan ingi bigin taki tu ini en tongo. Dan plotseling yu yere wan Waluwan go doro, èn Holland e bigin taki ini en tongo. Yu man sabi san den alamala taki dape. Èn yu man onthoud ala sani dati fu go skrifi baka later, yu wani ten. Nee toch, onmogelijk. Want sonten a no ala san den kon fu sonten, te den kon fu sreka, te den kon fu wroko, yu sabi san den taki. A no ala, mi o taigi yu tru, a no ala. Te a opo, te a konfo saka, dan a konfo nownow mus kon poti a yu ede san a taki, of te a ede san a taki, a e taigi son leisi, a e taigi san, no son leisi, a e taigi san a e taki. Èn yu sabi san a e taki. Ma yu e fergiti meeste sani san a e taki kaba. Want a taki san a e taki na blip, blap, blap, blap. Ma sonten un mus sabi wan sani, te konfo e bari kon son leisi toch. Efu wan dyugudyugu kon, o taki wan dyugudyugu, a dyugudyugu fu en toch, ma dan o bigin taki suma na en, o taki fa a e waka, o taki fa en nen, o taki fa a tranga. Ala leisi te konfo e kon, dati den taki fa den tranga, fa den dyafu toch. Èn di, ya, daarom mi e taki dati un ati tu gafa gi un konfo toch. Den gafa furu, den gafa furu, èn bigi gafa. Èn den taigi fa den waka. Efu den go na klasi, dyompo, ala den o taigi pe den waka. Dus mi waka go so, mi waka go so, mi go so, mi go so, mi go so, mi go so. Den taigi ala sani. Den go begi disi, den go begi dati, den go begi dati. Fosi den doro na yu. Fosi den go du san wan, san wan. Mi o taigi wan sani toch. Na sroto na wan bigi sani. Want a konfo mus waka ala den presi, opo ala den doro, soten, soten tu. Fosi a kon na yu fu kon taigi sani. Want a mus waka go piki den alamala. A mus go na dorpu, a mus go ala sortu presi, go dipi ala den konfo, ala den posu, a mus go taigi taki luku. Mi o go dape bika a pikin fu mi, mi asi. No wan arki, no wan du so, no wan du so, dan mi o go nen. Dan te mi go den, dan den ai, a na wan kuutu a e go kuutu. Te mi go den, dan mi o de a sroto now. Bika a yuru fu en doro, taki a lusu misrefi nanga ensrefi fu du san a man abi fu du. A yuru doro. Na leki te yu o go hanka, te yu o go sidon a bangi, dan a sroto dati o gi yu. Taki luku, teki a sroto, nownow de, teki dyaso, yu kaba. Dan yu mag go opo ala den doro, yu kan go a Kromanti, yu kan go a Apuku, yu kan go a Aluwangu, go a Fodu, yu kan go dape. Èn sonten, sonten, yu no abi sroto fanowdu bika ala den doro opo kaba. A fu yu abi waka go na iniwan. Iniwan fu den. Iniwan fu den. Sonten, sonten, yu abi go na pranasi, go taki, meki den sama, meki den konfo dape, den yorka, go begi gi yu, taki na a konfo san waka kon na yu, a tyari a sroto kon. Of sonten, sonten a na Aisa o kon na yu, taki mi pikin, luku, na san san yu e suku, na san san e pasa nanga yu, of a san san e pasa ini a famiri. Luku, teki a sroto disi. Dan yu mus waka go so. Dan te yu waka go so, dan yu mus drai so. Dan yu o si wan fensre, ma bun sroto no e opo a fensre. Dan te yu luku go ini a oso, san yu si dape, no frede de. Yu ferstan, brada sisa? Want na so wan fasi wan yu o man ferstan san de ini yu oso sonten, èn san de ini a famiri oso. Bika sonten, sonten yu no man waka na fesi doro. Yu no man go ini a oso yusrefi. Ma yu abi wan sroto fu a fensre fu luku, bika si wan tra sma abi a sroto fu den tra doro. Ma yu kan luku san e go, san ini a oso. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido, dido, leki fa mi taki kaba, taki a no ala sroto na wan. A no ini ala sroto yu kan waka go ini wan oso. Yu kan si sonten, èn sonten yu kan waka go. Èn dan sonten te yu waka go, dan yu stotu na wan doro pe yu no abi a sroto fu dati. Yu ferstan, brada sisa? A so a tori disi e waka go miti Na so, bika sonten yu kan abi sroto fu feifi oso. Yu oso kan de fu dri oso. Wan fu den oso na fu mama, wan fu den oso na papa, èn a trawan na fu go a granmama. Na wan san granmama libi gi a baka, san waka kai yu. Yu sabi, brada sisa. Èn dido dido, te yu abi dri sroto, sonten fo sroto. Dan alamala na soso kande dyugudyugu. Wan kande na p'pa sei, dan a famiri e suku fu a derde sroto of a vierde sroto. Ma den no sabi pe a de. Ma den e suku, den go kiri kaw, den go kiri krabita, den go kiri dagu, den go kiri ala so sani suku pe a de. Nomo nomo den wani sabi pe a de. Ma a de leti dape na Jantje. Ma na Jantje no sabi taki na bigisma san e kon taki anga en, na bigisma san e bari en ede, na dati a famiri e suku. Dan en no sabi, en e waka gewoon, sonten e siki, bika sonten a konfo e taki anga en, ma na en arki, ma a no sabi. A no sabi go om, a no sabi noti, bika den bigi sama no leri en noti noti. Dan a de fu en na a fasi fu en. Èn dido dido, dan alamala de so taki, sonten sama abi sroto na den san den musu lusu, opo den doro fu den, dati kan den sidon a bangi fu du sani. Ma dido dido frede, èn dido dido sonten den no e arki na densrefi. Èn dido dido den meki a sani go fu wan yesi go na tra yesi. Èn sonten ala sani san den waka, san den opo, san den waka fu du, dan yu abi ala son leisi taki sonten libisama no e du san den musu du, dan problema e bigin waka kon. Degedege. Èn sonten yu abi son sma san den frede, sonten den frede. Den frede, den no sabi fa den waka. Iniwan bari den e yere, den e dyompo. Iniwan sani san den si, den e dyompo. Èn sonten sani e psa nanga den, èn sonten a famiri e gi den soso broko ede. A sonten den e krei. Ma yu no man si na den fesi dati den e krei. Of den no man taki dati a krei den e krei, want den e krei ini den ati, ini den inisei fu den. E bron den sowdanu dati sonten den no wani taki nanga no wan sma. Nono, den libi den sosrefi, den tan tii. Èn sonten den koti densrefi fu famiri, ma sonten a tru, yu mus koti yusrefi fu famiri, bika sonten famiri e tyari yu ede go a law, go a olman kondre. Èn sonten son famiri e du leki den lobi, e du leki den man ferstan yu san e pasa nanga yu. Èn son famiri sabi precies sonten san e waka nanga yu, mama nanga papa, omu, tante, granmama, granpapa. Den sabi, ma den no wani du gi yu, èn den sabi trutru san den musu du gi yu, bika den abi a sroto. Den abi a sroto, èn den sabi sonten na wan krabasi nomo den teki trowe yu ede, of teki poti sidon, dan den taki nanga yu. Want na den abi a sroto, ma den no e du en. Sanede? Sonten a dyesi, sonten a dyarusu. Sonten den no sabi kande son leisi. Sonten den e frede. Denki taki den o lusu wan sani san den no mus lusu. Den o lusu a tigri. Of na a tori san den yere ini a famiri o langa ten taki a sani san o bari kon, of a sani san ben de dape, na a sani dati e bari tapu mi pikin, na a sani dati o kon du disi, kon du dati. Of sonten den go a obiaman, obiaman taigi den, of uma taigi den wan lolo soi. Dan den e bribi. Ferstan, brada sisa. Èn dati na, yu e si taki a mama, a papa, granmama, granpapa, a omu, a tante, sonten a sroto de leti na den anu. Wan son leisi fanafu 10 yari, of fanafu 7 yari, fanafu 5 yari, fanafu 4 yari, a pikin e sidon e plei nanga ensrefi, a pikin e lafu, e taki nanga wan sma. Mama e sidon luku, papa e sidon luku. Na suma e taki so? Met wie speel je? Ma den ede no e sabi taki, den ede e sabi taki a pikin na en wan, a na en wan e prei. Ma yu denki den o opo luku san e psa? Yu denki den o opo taki kon mi taki nanga a pikin disi, kon mi wasi en pikinso. Teki kon pikinso, you know, wiri, dan mi wasi en, dan mi taki nanga a bigisma san e prei nanga en. Of kon mi go taki nanga misrefi, kon mi luku san den bigisma fu mi o tyari kon gi mi, kon taigi mi san anga san a pikin fu mi e prei. No. Ma na mma nanga p'pa abi a sroto, a granmma nanga p'pa abi a sroto. Ma den no wani du en. Of dan, yu sabi san den lobi bari taki toch. Ik ben met dingen opgegroeid. Of mi no de nanga afkodrei sani. Mi no de nanga den duivelse dingen. We zijn van de kerk. Na san den e taki. Èn na den srefi sma disi yu e luku den, dan yu e prakseri taki, yongu, ei. Wi e go ini a geschiedenis son leisi, go luku, of go denki san wi e taki dape. Omdat sanede, wi libisma, un no de fu soso tapu a grontapu, un no de, un no e waka zomaar, un no e taki zomaar, un no e yere sten zomaar, un no abi firi, a firi no e kon zomaar. A wan sani musu tyari ala den sani disi kon toch. Pe yu kmopo? Te yu yere wan bari, pe a bari e kmopo? Te yu de na strati, yu si yu e kisi kippenvel. Mi kisi, e kisi kippenvel, ik weet niet wat het is, hoor. Maar ik had gedroomd, ik hoor dingen in mijn huis. Als is mijn spook. Mevrouw, yu si wat als is spook. Yu go ini wan tra oso, a srefi sani. Yu go ini mutu, yu go de ini ouderlijk huis. Plotseling yu de ini a oso, a oso e zweef. Of plotseling yu yere wan poti e naki, plemleng. Plotseling yu yere a dori, bab, bab, bab. Yu abi a sroto. A doro fu yu tapu, plotseling yu si a doro fu yu opo. Huh? Na winti yere. Ma a sroto de na yu. A doro, ai mi si, yu opo a doro. Ai mi yere yere. Ai mi sabi sidon na pina uku, yu e luku mi, suma yu? Efu yu go taki nanga mi, mi o sabi suma na yu. Efu yu a ogri, mi gwe direct, ala sma o fon yu. Ma efu yu a bun, yu kan tan, ma yu mus kon taigi mi suma na yu. Ma yu sabi a sani toch, brada, sisa. De mens denkt altijd naar de negativiteit, na a trobi. A feti, ei, na wan sma seni a bakru kon. Na wan sma seni a sani kon na pe gi mi. Na buurvrouw, want a ben luku mi son leisi, son leisi, ei, luku mi nanga skrai. O na vriendin fu mi, want a e dyarusu tapu mi, na en seni, a seni wan sani kon gi en, kande a seni wan bakra fu a yorka kon, yu mu go a obiaman gi en. Ma yu e si toch, brada, sisa toch. Na yu eigi sani dape. Èn na yu abi a sroto. Èn yu wan kan lusu a sroto, kan opo a sroto, kan opo, kan lusu a sani. Kan opo a doro. Dan, èn san a du toch, brada, sisa? Dan na a moi tori toch. A sroto de leti ini anu, a fu teki kluk, kluk. A sroto na fu sonten opo yu mofo. Sonten a sroto de na fu opo yu ai. A sroto de na fu opo yu yesi. Èn te yu taki yu mus luku moro bun. Ala sani san yu wani, luku a sroto dya. Te yu opo yu kan taki san yu wani, a e waka miti yu. O luku dyaso na sroto de, ma tapu a sroto wan nen skrifi. Delani. Yee nu. Wan nen skrifi tapu a sroto, Delani. Fa? Te yu abi fanowdu, teki a sroto disi. Den e si a nen. Dan no taigi neks moro. San yu mus du, yu mus kari a nen. Te yu kari a nen, dan plotseling yu si wan sani dyompo kon, babab. Bari yu ede. A taki san yu wani. A dape a de. Yu no sabi, brada, sisa. Èn dati na a tori fu a sroto, mensen. Dati na a tori fu a sroto. A sroto, brada, sisa. Te den langa en kon gi yu, dan yu mus du san yu mus du. Dan sonten yu go luku tyinso san yu si na fesi kaba. Èn sonten a dyaso, sonten yu e waka go omen presi go suku wroko, yu no man feni a wroko. Yu e go a sroskoro, yu e go teki les, yu e baka, yu e baka, yu e baka, yu no e sa. Dan wan konfo waka kon na yu, dan a konfo taki luku no. Yu mus du so wan wasi, so wan wasi, so wan wasi, dan wasi. Dan yu teki a sroto disi, dan yu gwe. Teki a disi. Ma te yu doro, te yu poti a sroto ini yu mofo. A sroto e gi wan sroto, a sroto na wan froiti. Dan a taki bron en son leisi. Dan sonten, kande yu abi fu go bai wan, suku wan sroto san abi wan froiti ini. Wan sonten, te yu e froiti, dan a kon e waka kon tu. Yu mus sabi, brada sisa. Yu e si toch. Ala, pardon, ala sortu fasi a wroko fu a sroto abi en sani. Ma wi, sonten un no e go sidon denki taki yongu, san na a betekenis fu a sroto? Daarom mi e taki en tu, yu abi fu luku san pasa den dei na ini yu. Èn san na den boskopu san yu kisi a fesi, a dido di de now yu kisi a sroto, yu kisi a sroto disi now. San na sani, san pasa, èn san o waka kon. Brada sisa, un no meki spotu. Te yu kisi a sroto, dati betekent na wan bigi lusu dape. Wan gran lusu. Zodra yu abi a sroto, dati betekent a frantwortu, ala sani de na yu anu kaba. A waka san yu waka de dape kaba, neks no man tapu yu moro. Noti noti. Noti. Ma a de na yu fa yu o waka na pasi. A de na yu fa yu o go. A de na yu fa yu o abra. A de na yu san yu o denki. Brada sisa. Dati na yu sani. A, luku no. Mi o taigi wan sani dyaso. A bigi lusu fu yu. Èn a bigi sani san yu kan firi feest, san yu kan dyompo, na te yu si a konfo waka kon gi yu, dan a kon seki anu, of a kon gi wan bosi, a kon gi wan brasa. Dan yu kan feesten like gek anga sroto, na bigi sani. Dan yu kan lafu, yu kan dyompo, yu kan du ala sani, bika yu sabi taki, ai, mi de tapu a pasi. Mi de echt tapu a pasi san mi e waka. Mi de na en tapu. Dan na so yu abi fu go èn du san yu musu du. Omdati, mi o taigi wan sani, brada. Furu fu unu, brada nanga sisa. Furu fu unu, un waka wan lo pasi. Un miti wan lo obiasama. Un miti wan lo fuka. Wan lo, fa den taki, test san den kon fu poti na un pasi. Wan lo onkoloku san miti unu. Èn dan sonten, sonten. Èn trutru san un du tu, un meki wan lo fowtu. Ma furu fu unu no e aksi pardon na den konfo nanga Nana Tata nanga den wan san go a sabana. Èn dati na wan sani san un mus sabi taki a pisi sani dati. Èn teki frantwortu na un tapu san un du. Un teki altijd na un tapu fu du dati, aksi den bigi sama, Nana Tata, pardon fu ini wan sani san yu leki libisma du. Omdat san ede, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso, yu no. A grontapu disi switi gevaarlijk. A libi disi switi gevaarlijk. Ma na san son fu unu teki abra saka unu fu den wan san ben de bifo. Èn sonten na den wan san de ete, want sonten wi e prakseri na den sama san ben de bifo libi sani gi unu kaba. No, trawan san de nownow de e libi gi unu, gi den pikin. Nownow de. Want un sabi taki nownow de, ala sma e tron obiasama. Ala sma, a no kon tan taki ala sma. Ala sma e tron obiasama. Dan yu aksi yusrefi taki, na so furu sma nana tata gi obia? Omeni brada nanga sisa de na obiasama. Yu aksi yusrefi fa a kan. Ala den feifi brada, ala den feifi sisa de na obia, den e wroko gi sma. Of kande feifi brada de ini a famiri, ala den dri of ala den feifi na wroko. Fa? Pe, yongu, san na den famiri a disi tyari obia yara. Of ini a famiri yu e si a p'pa, ala den pikin e wroko, ala den boi kande e wroko. Of fa dati sa? Is niet mogelijk. A no kan. Winsi wan man kon taigi taki a no kan. A no kan taki nana tata seni gi wan famiri feifi of siksi obia kon. Gi wan famiri. Fu wan p'pa, feifi, ala den feifi boi na obiasama. No. Na sweri, den waka nanga sweri. Meki sani. Maki dingen. Den mag. Bikasi nana tata poti den. Poti a yorka toch. Poti a bakru toch. Poti a konfo. A mag. Yu mag du. Ma na nana tata gi yu a makti fu du dati. A nana tata taki ya, yu kan het gaan doen. A sani de, ma yu mus sabi san yu e du. A no mi gi yu. A ingi taki a no mi gi yu, na yu teki yara, na yu puru mi broko yara. San o pasa, a de na yu anu. Yu e sabi, brada sisa. A dido dido. Efu a p'pa sreka den pikin fu den, den feifi pikin, fu tron obiasama. Efu wan sani mus psa, of wan sani mus du, den go na p'pa, want a p'pa abi a sroto. Èn efu a p'pa no gi den a sroto, fosi a p'pa dede, na mama problem den abi. Yu si a tori so, yu si fa a sroto e kon now toch. Efu a p'pa no gi den a sroto fu san a du, èn leri den fa den waka, mama problem. Èn dido dido yu e yere ala sortu problem nanga ala sortu libisama. Na san dati. San a p'pa of a granmama no leri den, no gi den a sroto. A sori den wantu sani, ma no sori den alamala. Èn a belangrijk sani, a sori den fa a doro e tapu, ma no sori den fa a doro e opo. Yu si a sani toch. A sori den fa a doro e opo fu waka go ini sei ini a doro, ma no sori den fa a doro e, fa yu e opo a doro. A opo a doro gi den, meki den kon ini sei. Ma no sori den fa yu e opo en. Yu e sabi, brada sisa, yu si fa a tori, yu si fa a tori so toch. Yu si a tori toch, fa a tori so toch. Èn solanga a no gi yu a sroto, yu no kan go ini sei dape. Èn yu no kan go ini sei dape sondro en. Want kande te yu e go, yu abi naki wan presi, yu abi trowe soso, yu abi soso. Èn dan yu abi waka go wan presi so yu du disi. Yu e sabi, brada sisa. Èn dati na a sani toch, brada sisa. Brada sisa, mi wani taki unu grantangi, nanga lespeki fasi, nanga sakafasi, di un teki a ten, un kon arki na program Akomfo na wi sani, èn mi e gi un grani, te na nana, te na tata, mi ben de Gino Viant, disi ben a tori fu a sroto san wi alamala sonten sonten e kisi son leisi ini un boskopu. Èn mi sabi taki un poti yesi, èn wi o go kruderi a tori nanga un bigi sama èn luku san èn oten èn sonten efu yu kisi a sroto, of yu kisi a sroto wan tra fasi. Yu e sabi, brada sisa. Brada sisa, tide ben de, tide so, tide 5 maart 2023, zondag. Èn mi e gi un grani, te na nana, te na tata, èn mi e gi den konfo fu un grani, te na nana, tata, èn mi e lespeki un alamala. Te na nana, te na tata, mi e taki un wan bigi odi tide tapu a sonde bakana, sonde neti pe un de. Èn un teki a dei, un teki a neti, un teki a bakana, un teki a mamanten. Èn soso blesi, soso lobi, anga krakti. te na nana, te na tata. Èn un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, un bribi unsrefi. Èn no si noti leki noti. Ya, kon mi bari den sma dape odi. En mensen, ik ben nog steeds bezig met mijn WhatsApp en mijn messengers fu antwoord ala sma èn poti ala sma èn yepi ala, suku fu poti ala sma tapu wan pasi. Maar un abi pikinso, hori pikinso rekening. Het is veel, maar mi e wroko na en. Ya mensen, tamara mi abi wantu sma san mi o bel, efu mi man doro na ala sma, ga ik het, maar efu mi no doro, un no neem mi kwalijk, mi e bel un baka tra dei, maar mi de, èn mi bel wan lo sma, èn mi o bel wan lo sma. Ya mensen, maar luku ya, mi o bari wan bigi odi dape Ninka, Selina Hoogdorp, odi, odi, Merlin Afusensi, odi, odi, Cecilia Breinhardt, odi, odi, Florentine Bernstein, odi, odi, Missy Diamanti Anna, odi, odi, Orlando Steenberg, dape na Steenbach, dape na ini België, odi, odi, lespeki, lespeki. En Jermaine Raymond, brada, brada, mi sabi yu bel mi, mi no bel yu, mi o bel yu dadelijk, mi o bel yu dadelijk, brada, mi o bel yu dadelijk, dadelijk. Zodra program kba, mi o even luku san mi du, efu mi go a strati, mi no sabi ete, ma mi o luku, dan mi o bel yu, brada. Zeker mi o bel yu dadelijk. Yu mi o bel dadelijk. Anders dan, un no dyarusu, brada, sisa. So den mi de bel no wan sma. So den mi e piki mi telefon. Ma brada disi bel mi wan heri ten kba. Èn mi sabi taki brada disi e bel, a no taki kon fu tori, sowieso taki na gewoon bari odi èn wi e gi wan pikin tori. Langa mi no taki nanga brada disi. Harold Bougaard, odi, odi. Hortense Leeflang, odi dape na Sranakondre. Sandra Shiani, yuru ya, odi, odi. Lespeki, lespeki, nanga lespeki. Harold Bougaard, odi, odi. Houten, ook Harold groet, odi, odi. Doreen Acton, odi, odi. Knaapje Knat, odi, odi, dat is Karen. Dape na Arnhem, odi, odi, nanga masra fu en de na China, ching, chang, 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 chang. Peter, odi, odi, de na China kondre. Susan M. Satro, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi, lespeki, lespeki. Jawel, ik weet het, mi sabi, mi sabi, brada, taki wan heri pisi. Rinya Helen Nijlstein, odi, odi, lespeki grani. En Mentje Lorraine, odi, odi. Jim Lawrence, dape na Tata Kondre, odi, odi. Milan van de Veer, moeder, dape nanga vader, dape na ini Zwolle, odi, odi, nanga Mitchell, dape, odi, odi. Milan van de Veer, odi, odi. Moeder, hoe gaat het? Goed. Komen Maker, dape na Javaweg. Brada nanga sisa, disi ben de a moeder fu a dame disi, Jemiles Becker. Dape na Java pasi, èn den sma disi na fu vier kinderen nanga Len Tutu. Ivan, den sma disi na yu famiri yara. Ivan Faber. Den sma disi na yu famiri, 100%. Yu granpa na den granpa tu. Ya. Ya, Jemiles, als je hoort, Meike, tegen Jemiles, ze moeten het beter voor me doen en groter. Want yu mus si taki yu no man leisi a sani so bun tapu a sani, maar laat het beter groter voor me, dan kan ik het beter zetten dat iedereen kan zien. En het telefoonnummer goed groot zetten. Maar ik ga wat doen, maar het heeft niet meer tijd, ja? George, Josette Veer, odi, odi. Johnny, John, dape na in Arnhem, odi, odi, John, hoe gaat het? Rustig. Ik moet je tekst ook lezen. Ik heb je tekst nog niet gelezen, hè? Toen zie voor tekst, dus aan je lezen. Maar ik ga het lezen en ik moet je ook bellen en ik ga je bellen. Diamanti, ya, Patricia, dit is mijn nummer. Moi, moi tori. Mela van der Berg, odi, odi. Saskia Aida, odi, odi. Delicita Spear, odi, odi, lespeki, lespeki. Nanga ala saka fasi. Ivan Fabers, odi, odi, Ivans. Leki mi taki Meike, en masra na Becker, en ze zijn wel familie van je. Mildred, sorry, Montpellier, Montpellier, odi, odi. Groetjes uit Rotterdam. Odi, odi, hoe gaat het daar zo, hè? Goed, hè? Mensen, a so wi de, mi lobi, mi lobi prisiri, mi lobi lafu. Sonten a sari de sori sma, yu mus lafu, en dati e meki tranga. God give Michelle, odi, odi. Lespeki, lespeki, Natalia Danning, odi, odi. Is het Perotti Danning of Verdi? No, is Verdi Danning. Odi, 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 odi. Henna Linger, odi, odi. Famiri, fa fu yu, ala sani switi dape. Marsha Huisest. Odi, odi. Mundo, Mundo, dape na Rotterdam met Welly. Odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Grani lespeki fasi. En Marion Dorsan, dape na ini Tata Kondre. Ya, Caroline Richard, odi, odi, dape na ini Sranan Kondre. En moeder dape na anga Sandy dape na ini Kona. Kona, mensen, den sma di sabi Kona. Ya, mensen, Kona liba. Pe den ingi de. Pe den ingi de, Kona liba. Mensen, mi doro dape wan dei, a ben de wan moi tangi san mi go poti dape na Kona. Het was heel, heel mooi. Elaine Breinhardt, odi, odi. Is het Marlene Papke, odi, odi. Yao Hibeter, odi, odi. Chaini Koya, odi, odi. Grani, grani, grani. Un sabi san de bei. Yep, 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 yep. Henry Denham, odi, odi. Orfeo Wilbold, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Grani nanga lespeki. Meike Veldwijk, odi, odi. John Held, odi, odi. Angeline Mensi, odi, odi. Goed, mooi. Ronaldo Banel, Ronaldo Banel, odi, odi, fa fu yu dape na ini Tata Kondre. Sandra Hilversum, odi, odi, sisa, lespeki, grani nanga saka fasi. Romano Ralta, ei, brada, mi sabi mi bel yu tu, ma yu ben seni wan tori kon taki wan takato, brada. Mensen, ik heb het zodanig druk, druk. Maar mi e doro, mi e doro, mi e doro, mi e doro. Freko Slager, odi, odi. Yu de baka na Tata Kondre. Elsa van Dam Rijssen, odi, odi. Sonja Boerstam, odi, odi. Daliana Sibilo, odi, odi. A nen disi na wan moi nen, Sibilo. Langa mi no yere a nen disi, ma deze naam is vaker te horen, san mi denki, den sma disi, want tu den sma fu mi di ben tan na pont buiten tu, so wan sani, ya. Sancho Wolf, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. JV Star, odi, odi. Brada, fa fu yu dape, ala sani switi dape na Sranan Kondre. Ricardo Baumgart, odi, odi. Ricardo Baumgart, maar op yu pano, sorry, yu no tifi dafa. Ricardo. A wan tru tori, ya, efu yu pano sori doti. Ma na luku dan, brada. Dati na sani san e psa nanga wi alamala. Mi pano, mi pa, fu taigi yu tru. Mi pano sori, mi pano. Mi pa ben de wan rustig man, ma ben de wan motyo man. Efu mi ben si mi pa, mi no gro anga mi pa, ma di mi miti mi pa, mi pa de sori sani, ma a dyersi a no man teri te anga 10, ma mi pa no de moro, a go a sabana kaba. Ma a man disi, a ben de so rustig, a no ben taki, efu yu no taki a man no e taki. Èn a man disi no sori mi noti, na mi waka misrefi, misrefi no sabi fa mi waka, brada nanga sisa, ma mi waka, èn go mi waka nanga den brada fu en, want na den brada fu en ben de den grootste obiaman fu Bose. Yu ferstan, den man disi ben de den bigi, bigi man fu Bose. Dan mi waka go a pranasi, mi no sabi oten mi waka go a pranasi, ik was jong, mi mma no tyari mi, no wan sma no tyari mi go a pranasi, mi srefi waka go a pranasi, mi no sabi fa mi waka go a pranasi, ma mi doro a pranasi. Ma mi no leri noti. Maar san mi wani taigi un, brada, sisa, toch. Efu yu p'pa, yu m'ma no leri yu noti, zodra yu ede e wroko, zodra yu abi sani e miti nanga yu, yu mus taki nanga, a belangrijkste sani, yu mus taki nanga yusrefi. Te yu taki nanga yusrefi, aksi den koni a pasi, meki den sori yu a pasi. Meki den opo yu ai gi yu. Èn san yu e si, san yu e yere, san yu e smeri, yu no meki spotu na a sani dati. Èn waka, waka, a bigi sani, brada, sisa, waka nanga yu firi. Solanga yu e waka nanga yu firi, èn lobi yusrefi fu a suma na yu, èn no feti fu abi san yu no man abi, san sonten sonten yu no o abi. No abi bigi ai san puru noti sama, san sama abi. Èn breiti san yu abi, èn breiti suma na yu de, èn breiti fa yu e luku. Èn solanga yu waka a pasi fu yusrefi, èn bribi tapu yu. Efu yu skin taigi yu taki waka èn broko a batra disi, dan yu waka tapu a batra disi. Dan yu no go taki te mi o waka tapu a batra, a batra o sutu mi. No. Du san yu skin teki, efu a koti a koti, efu a no koti a no koti. Klaar, Kees. Ma solanga yu abi degedege, san wan konfo, san yu firi e taigi yu fu du, dan yu no leri. Want yu m'ma anga yu p'pa ben kande leri yu sani, ma yu no teki en over. Yu ferstan toch? Yu m'ma, yu p'pa leri yu kande, ma yu no teki fu den. A kmopo fu wan yesi go na tra over. Wi ala wan handbaku, un alamala lobi taki, mi no leri fu no wan sama. Mi p'pa no ben de ape fu lei taigi mi sani. Mi mama no ben de ape, mi gaanp'pa no ben de ape fu taigi mi noti. Ma winsi kande sonten sonten den taigi, ma yu no teki poti a yu koko, dan a o fa. Yu ferstan? A no de na yu m'ma, a no de na yu papa, den no de moo. Of den de. Ma no ala sani den kan leri yu. A no ala sani den sabi tu. Bika sonten den no sabi noti tu. Sonten den no leri fu den eigi mama, fu den eigi papa, dan fa den o leri yu? Efu den no sabi, fa den o sabi? Ma efu konfo e bari tapu, efu yu e miti sani, den musu arki san de na yu. Yu mus waka pasi san yu musu waka. Ma efu sonten sonten yu wani waka wan tra pasi, o fa yu o go? Efu yu no waka a pasi fu yu. Ma sonten sonten wi alamala sonten wi e lon. Ma sonten un no kan lon, sonten konfo no e lon. Te yu si konfo e lon, konfo e go feti. Te yu si konfo e opo e lon, na feti a e feti. Ma konfo moro furu den waka. Wan futu tide, wan futu tamara. Kande den sidon wan heri dei wan presi nomo den wakti. Ne yu sabi te tigri e onti. Den sidon onti kande yuru langa. Dan te a yuru doro dan den dyompo. Te a ten doro dan den dyompo kon. A so konfo de. Den sidon furu. Den e luku san e kon, san e kon. Un ferstan, brada sisa? Na tori san yu aksi mi, brada, a san de unku. A so. Shaila Klas, odi, odi. Ya. Odi, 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 odi. En dit waren al de namen, mi hoop, san mi bari tide tapu a dei disi. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. En brada sisa, mi wani gi un grani, mi wani gi un nanga ala lespeki nanga sakafasi. Tide mi no kisi no wan, nee, ik heb niets gekregen van no wan sma aksi vragen. Yu no understand, na a brada disi aksi mi a tori disi. Maar brada sisa, un no syen, un kan aksi mi ala dei, ala den sonde, un kan stel un vragen. En efu mi si taki wan sani nomo, mi no kan beantwoorden dya tapu a sani, dan mi e kari unu fu en beantwoorden gi unu. Maar un kan aksi sani, un kan kari mi tu, en un kan taki, a man o meki a man moro switi ini a program. En dan a no sondro mi e taki, ma unsrefi e taki tu. En un de bij betrokken ini a program, mensen. Brada sisa, mi wani bari wan bun odi, nanga ala lespeki nanga sakafasi, tapu a sonde disi, mensen. Un teki a dei, un teki a neti, en lespeki, grani nanga sakafasi. Odi, odi, odi.